Ni INPT ni Central Working Committee ni meeting chwng oro achuk laikha. O meeting o TSF, chini Sikla Motha IYFT, Bwrwi Motha IWT, Employees Association, TUKSW ni protinidhi uposthit wngkha. Meeting ni main agenda wngkha bwskangni ADC ni chongra. Chini meeting tabuk bo paiyakho. Kwcharo chwng norok bai press meet khlaina hwnwi tabuk mwthak tongjak. Haiphano kaisa kainwi chwng decision naharkha. ADC chongmario INPT bini je songgothonni phan tongmani, Tripura hasteo joto regional political parties yaphano, emon kisa kisa regional political party, je parties rok INPT bai issue o mil tongo, borok bai chwng kwthalai, ebong teibo kotor khai Tiprasa dopha naimani je naina muchungmani, amtwi hai khe da chwng twlang mano, abo bo chwng chesta khai tongo. ADC chongmari o chwng kwrak khai batalaina bagwi tini decision naharjak kha. Tini ni mo CWC meeting o puila tabuk BJP IPFT jot sorkar 2020 ni 17 tarik May hayung rwgwi COVID-19 corona ekta prabhab tongma bai puila BJP IPFT jot sorkar Tripura ni ADC election jorao wngna tongmano 6 masni Rajyapal sason khaiwi administrator chongkha. Chwng obono in principle nitigoto bhabe hayungo se desho se chongmari khaimaya, misil meeting khaimalaya, assembly khaimalaya, social distancing nana bagwi, COVID bai mokabila khainani bagwi sorkar je step namani 6 month governor ni sason khainani abono chwng siddhanto no chwng nitigoto bhabe aphuru sohomot poson khaikha. Kintu November ni 17 tarik tei waisa tabuk hasteo chongmari khainani kuno situation kwrwi hinwi corona virus no dos phunugwi tei 6 mas BJP IPFT jot sorkar ADC o administrator chongmani obo Bidhan Sabha seat khali tongmani, obono by election khlaikha. Mo jorao no Mizoram o election wngkha. Even then, Autonomous District Council Bodoland, Assam o BJP sorkar, Assam ni sorkar, tamni karone chini Tripura o ADC election wngmaya hinwi tei 6 mas extension khaijakha. Oro chwng nukha, tabuk o jorao nirbachon khaikhe BJP IPFT no ADC elakani voter rok jottono nasilewi borokno utkhat khainai. Bongni favor o vote phaiglak. BJP ni bisingo kundol. Moni karone se mo gonotontro no rokha khaina hwnwi Tiprabasi 18 o poriborton khlaiwi BJP no achuk rwmani tabuk teibo gonotontro dongso wngwi tongsio. Obono rwgwi chwng chajakya, chwng ninda khlaikha. Obilombe INPT tini siddhanto naharkha. Chwng tinini mo siddhanto onujayi sal kisa din ni pore sara Tripura rajyo chini division committee rok ADC chongmari dakti dakti khlaidi hwnwi chwng oro andolon khainani bagwi siddhanto naharkha. Obo wngkha number one. Tabo number two, Kanchanpur ni kotha norok si tongo. President bo briefing khaikha, chini ex MLA, CWC member bo briefing khaikha, oro bo norok recording khaikha na. Chwng sana muchungo, Kanchanpuro tabuk je Surakha Moncho bumung rwui BJP, CPM, Congress, Amra Bangali, jotto group miliwi tabuk pura andolon khai tongo. Andolon ni bongni issue wngkha Mizoram ni phainai Riyang rokno Kanchanpuro punorbason rwi manglak. INPT kha khlaio, Surakha Moncho andolon khaimani obo illegal. Sompurno rajyo sorkarni Home Department 144 jari khaimani porebo 144 no borok violate khaiwi andolon khai tongo. Chwng tabuk sana muchungo, khoroksa phano tabuk je andolon khai tongnairokni nok huk swbaiwi Riyang sornarthirokno punobason rwna thangya. INPT swkangbo saka, tabukbo sao, Kendro Sorkar, Tripura Sorkar, Mizoram Sorkar ebong nini displaced Bru leaders rok bai four corner twi je chukti khaimani, Rajya Sorkar dakti dakti yak kwrak khai Tripura ni shanti shrinkhola, shanti sompriti nosto wngna nai tongo. Chini thani khobor sokoi tongphaio, o jaga o bukung kolok bukung bara wngna nai tongkha. Jodi Kanchanpur theke je kunu hor chwngwi achakya khai, oboni bagwi dayi bortoman BJP IPFT sorkar ma gosinai. Dakti dakti shanti sompriti nangnani bagwi susto khai beaini bagwi borok je andolon khai tongmani, obono domon khainani bagwi ebong kwrak khai je four corner siddhanto namani, Riyang sornarthirok Mizoramni phaio hwnwi sao, borok kebo Mizoramni ya, jotono chini Tripurani tongmani, borokno dakti dakti susto khai punobason nangthok, ebong gota Uttor Tripura, Dolai Tripura, Unakoti Tripura, sara Tripura rajyo soho jate kuno dhoroner shanti sompriti nosto wngya twi rajyo sorkar kwrak khai yakma romnai. Tabi ki chwng sana muchungo, o Tripura hasteo Kanchan Prabha Devi, Kanchanpuro Sosti Somiti no 1000 drum jaga rwmani, obo ki oporadh wngkha? Jara buddhijibi, joto sreni ongsoni bororok ma uansuknai, protek din Tripura rajyo o Bangladesh ni bidesi rok phaiwi punarbasan manwi tongo, landless, homeless. Who are the homeless, landless? Jottoni phatarni borok phainai rokno, borokno Tripurani songkha goristho borok bo gosinao, sorkar bo gosinao. Othocho Tripurani borok huk tate, tate, tate Mizoramo thangkha. Mizoramo bongni security kwrwi. Mizoramo kunu karone nirapotta kwrwini karone borok kharma phaikha kaisa Tripura hasteo. O jagao khe Tripurani toma sasok dol, toma birodhi dol, toma songkha goristho bororok sothik bhabe bichar khaiya. Chwng sana naio, otit Tripurani itihasno naharwi somogro rajyoni songkha goristho, songkhalogu, sikkito, buddhijibi, emonki andolon khainairok ekta kok muitu manthung, apnara smoron korun, Maharani Kanchan Prabha Devi jodi sekhane 1000 drone Sosti Somitike bhumi dan na korto, ajke apnader ei andolon korar shokti jogate parten na. Sutorang, ubhoy dike lokkho rekhe, sob dik diye lokkho narwgwi, o jagao norok nongni andolon rosainadi, shanti sompriti narwgwi, Riyang bo tongnai, jotto ongsoni borok bo tongnai, amtike khaidi hwnwi chwng tini INPT song dabi khlai. ADC election no twi je norok local regional party rok bai Greater Alliance ni phasing ni kok saka, tabuk jora twi INPT ni loge sabo sabo phainani kok rekha ba tei phainani asa to tong, ang to bising twi khwnao, kisu IPFT ni dol kotorma bo haino kagwi phaithathok hwnwi sikla rokni bising obo hai rok kok khwnao, norok thani ki obo hai rok kunu? Chwng tabuk sak jora officially October o jeta chwng agreement wngmani joto norok sio, tei kwtal khe sanani kok kwrwi. October o agreement wngphuru sabo electoral process o sharing khai, sabo phaiya sio. Haiphano chwng moral support ebong ja ja kaida khai phainani kok chwng obono sahajyo nanai. Oboni porebo chwng teibo tamo hwnwi bono greater interest o tabuk tei kaisa bodol, Tipraland State Party, bo bo chwng kok sai tongnai, tabuk bo kok cholai. Amtwi hai khe tei kubuni borokni, kubuni songothon bai bo chwng kok salai. Kwrak khai bwskango mo BJP, IPFT jebhabe chini borokno thokoka, jebhabe chini borokno tamo sanai bono ekta gimmick phunugwi khomotao phai tabuk kichu khaiya. ADC no sottikari no kwrak khainani hwnkhe chwng amtwi khe thansa khe thangna bagwi chesta khaio. Chini kok wngnai puila ADC no rokha khaikadi, ADC se kwrwi hwnkhe